baririmbyi b'abarundi bariko barateza umuziki w'Uburundi imbere. Sat-B bamwe bamwita ngo ni Freemason canke ngo ni Illuminati kuva aho aviriye muri Tanzania ibintu ariko arakora n'amateka gusa mu muziki w'Uburundi. Fizo nawe yibereye mu bigo vyo hanze Burayi aho yakoze amateka akomeye cyane ati abana bato bofa bayakoze mu muziki wacu wo mu Burundi. Agakurikira Legend Roriro yakoze amateka cyane asohora indirimbo na Diamond Platnumz wo muri Tanzania. Uwo numwe mu ba Legend bakoze amateka muziki w'Uburundi. Ilikuwa Akili nawe n'umunyamwuga akomeye cyane mu muziki w'Uburundi. Dramati agakurikira akora amateka akomeye cyane nka D1 nawe yakoze amateka akomeye cyane mu muziki w'Uburundi. Lino G nawe ariko araza akora amateka yemeza abanyarwanda. Diamond Platnumz rero yavuze yuko umuziki w'Uburundi ahuze ugera aho afise abantu yaforomye cyane nka D-Voice, Harmonize hamwe yakoze umuziki ukomeye cyane. Uwo mwumva Pop Promoter